Nú ætlum við aðeins að skoða yfirborðsflatarmál og rúmmál sívalnings. Hérna erum við með sívalning. Sívalningur er eins og rör en hann er lokaður í báða enda. Ef að ég ætla að fara að reikna yfirborðsflatarmálið, það er hversu mikið svæði þarf til þess að þekja allan sívalningin, þá borgar sig eiginlega að klippa hann í sundur. Ímynda okkur að við klippum hann í sundur hérna og rúllum þessari hlið hérna út. Og þá eru hringir hérna á báðum endum. Þessi hérna hlið er í raun það ekki ummálið á hringnum, af því að við fletjum þetta út, þá myndar þetta þessar hliðar hér. Og þetta er 6 sinnum pi, 6 sinnum 3,14. Þessi hlið hérna, og ég ætla ekki að reikna það alveg strax. Þessi hér er 8, þannig að það er tiltölulega þægilegt að reikna þetta er 6 sinnum pi sinnum 8. Út úr því kemur 150,72. Svo þarf ég að reikna flatarmálið á hringjunum. Reynda þarf ég að spá í verið að biðja um yfirborðsflatarmál sívalningsins eða möttulsins, eða er talað um þetta sé rör, því þá sleppi ég hringjunum. Hér er bara að tala um yfirborðsflatarmál sívalningsins og þá er ég að taka hringina með. Hringurinn er 3 í öðru veldi, muniði helmingurinn af þvermálinu, í öðru sinnum 3,14. Og þetta er líka 3 í öðru sinnum 3,14 og út úr því kemur 28,26, hérna líka 28,26 og nú þarf ég bara að leggja þetta allt saman. Það er að segja 28,26 pluss 28,26 pluss 150,72. Út úr þessu kemur 207,24 dm í öðru, þetta eru sem sagt ferdesimetrar. Rúmmálið er bara flatarmál grunnflatarins sem er hringurinn, sem er 3 í öðru sinnum pi sinnum hæðin, sem er 8. Út úr því kemur 226 rúmdesimetrar, sem eru líka 226 lítrar, því 1 lítri er 1 rúmdesimetri. Þetta er sem sagt rúmmálið og hérna er yfirborðsflatarmálið, svo ég sé nú. Þetta er rúmmálið hér og yfirborðsflatarmálið hér.